ale prosimy się przyjść. A na linii startu porównanie z 10-cylindrowym, 16-litrowym silnikiem Diesla w układzie widna, w tym jednostka bardzo nietypowa, nie tylko ze względu na swój rozmiar, ale przede wszystkim liczbę cylindrów, 10 w układzie V. Do tego chłodzone powietrze. Układ chłodzony powietrze w sposób wymuszony tutaj bardzo głośny doping. Dźwięk też będzie za chwilę niesamowity. 10 cylindrów w układzie V. Chłodzone powietrze w dzisiejszych czasach takie konstrukcje już nie powstają, dlatego jest to tego rodzaju element. Czerwona chorągiewka w górze. Moc 260 kg.